Atencion tur e hungadornan di Lotto pa Deporte, Lotto cambiando bida. Bo tabata sa cu si abo gana e jackpot di Mini Mega djabièrnè awor, 5 di september, cu e jackpot di 1.525.000 florin, abo lo ta e di tres miyonario di Aruba pa e aña 2025? Nos a subi caya y asina nos a topa cu un par di ciudadano cu ta fiel cumprador di Mini Mega y asina asina e pregunta, Kiko nan lo hasi ku e suma mionario di 1.525.000 florin di Mini Mega djobièrnè awor si nan lo ta e felis ganador? Wèl, ami wil hasi, mi ta paga tur mi debenan, kumpra un kas, kumpra un outo, yuda e muchanan ku nesesidat, ku mester. Uf, ami por ta lo kumpra un kas di biaha, un outo, ya. Esei ta prome focus, deseo lo yuda mi famia un tiki no. Ku si ban bisa si tin debe asina ta djis paga esei di biaha kaba ku esei pa asina por djis biba trankil no. Mester gan'é promé i despues nos lo wak kiko nos ta hasi kuné. Plan, pensa, hopi kos por hasi pero mester gan'é promé. Yo haría mi casita y me iría con mi hijo y mi hermano pa un crucero y de vacaciones y a disfrutar y haría una buena inversión aquí en Aruba. Mi lo actually cumpra un auto, mane un Skyline L33 of un cas pa mi por biba. Like, bo sa, bo ta young anto bo ke echt get bo money pa bo por tin bo mes un cas na young or something. So mi lo actually spend it of na un cas of na un auto di bon balor anto bra si bo ta den car world, bo lo echt kier un Skyline. So that. Ki marca? Cuenta? Skyline R33. Mi lo gané y none of your business! Cu e mini mega mi ta bay cumpra un cas pa mi cu mi mayornan. Mi ta bay vakantie. Mi ta bay riba vakantie di biaha. Vakantie? Vakantie mi ta bay. Na Europa, Suiza! Dubai, Europa, Suiza. E segundo miyonario a wòrdu konosí 8 di yüli 2025 ku e jackpot di Mini Mega di 1.500.000 florin. I awor aki djabièrnè awor tin oportunidat pa abo kumpra bo ticket. Osea bo ta kumpr'el e awe mes, bo ta kumpr'e online òf serka bo rebendedor preferí òf bo ta kumpr'e mañan, pero wak pa bo liña ta na awa pasobra abo tin oportunidat di ya kaba pa e aña aki ta e di tres miyonario ganando e jackpot di e suma di Mini Mega na 1.525.000 florin.